Öksürük başladı mı kolay kolay geçmeyen, zaman zaman insanın krize bile girmesine neden olan önemli bir soğuk algınlığı sorunudur. Gece uykulardan uyandıran ya da önemli bir toplantı sırasında sizi zor durumda bırakabilen öksürük krizlerinden kurtulabilmek için öksürüğü hemen kesen bu yöntemlerden faydalanabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Karabiber ve bal. Karabiber dolaşımı ve balgam akışını hareketlendirir. Bal katıldığında ise bu karışım öksürüğü yatıştırır ve doğal bir antibiyotik niteliğini taşır. Bir çay kaşığı taze çekilmiş karabiber, 2 yemek kaşığı bal ile bir fincanda iyice karıştırın ve bu karışımın tamamını tüketin. Balgamlı halde gelen öksürüğü geçirmek için ideal bir karışımdır. Ihlamur çayı. Öksürük denilince ilk akla gelen ıhlamur çayıdır. İçerisindeki bileşenler iltihap giderici ve ağrı kesici etki gösterirken tahrişi önlediği ve boğazı yumuşattığı yönünde birçok veri mevcuttur. Bu nedenle öksürüğe karşı günde 2-3 bardak çay tüketebilirsiniz. Tedaviye yönelik kullanılan ıhlamur çayına şeker ilave etmeyin. Bal ilave edebilirsiniz. Bal ilavesini ise 40 derecenin altındaki sıcaklıklarda yapmanız gerekmektedir. Zencefil, bal, karanfil. Karanfilin içerisindeki uçucu bileşenler, ağız ve boğaz yolu iltihaplarında, bakteri ve virüslerin yol açtığı enfeksiyonlarda antiseptik ve ağrı hissini azaltıcı etkiye sahip. Zencefilin içerisindeki bazı bileşenlerin de iltihap giderici etkisi düşünüldüğünde 1 yemek kaşığı bal, 1 çay kaşığı kadar toz zencefil ve 1 çay kaşığı kadar karanfil ile karıştırarak kür haline getirip tüketebilirsiniz. Arzu ederseniz de bu karışıma limon ekleyerek tüketebilirsiniz. Soğan ve bal. Bir soğanı ince şekilde doğrayıp bir büyük bardak içine ekleyin. Soğanın üzerine 2 yemek kaşığı bal dökün. Bir süre bekleyin ki soğan ve bal karışsın. Bu karışımı gün içinde birkaç defa için. Kuru şekilde gelen rahatsız edici öksürükleri giderecektir. Kuru öksürük ve nefes darlığı gibi şikayetlerinizi bu kür ile çözebilirsiniz. Bu tür yararlı içeriklerin devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan diğer içeriklerimize de göz atabilirsiniz.